umntu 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 abantu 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 umntwana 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 wam umntwana wam umntwana wam abantwana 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 bam abantwana bam abantwana bam usana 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 lwam usana lwam usana lwam iintsana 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 zam iintsana zam iintsana zam usapho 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 lwam usapho lwam usapho lwam iintsapho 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 indoda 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 amadoda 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 umyeni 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 wam umyeni wam umyeni wam umfazi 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 abafazi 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 umfazi wam umfazi wam umfazi wam. Thanks for watching. Please subscribe for more videos.